Hoy en día, casi todos vivimos con un nivel muy alto de tensión y estrés. El bruxismo, que es el hábito inconsciente de apretar o frotar los dientes, es una de sus manifestaciones y es un comportamiento muy agresivo, responsable de desgastes en el cuello y en otras zonas de los dientes, dolor e incluso ruidos en la articulación de la mandíbula. Muchos dolores de cabeza y de la columna cervical tienen su origen en esta patología. Los pacientes muchas veces no son conscientes, puesto que les afecta mientras están durmiendo. El cuerpo tiene sus propios mecanismos de autoprotección. El problema es que cuando estos fallan, empiezan a aparecer todos estos síntomas. Combinamos el tratamiento de fisioterapia con el objetivo de relajar la musculatura del aparato masticador, eliminando las tensiones de la cabeza y la cara que limitan la función.